1940 ҫулта Пушкӑртстан правительстви йышӑннипе Белебей районӗнчи Слакпуҫ ялӗнче Константин Иванова халалласа музей йӗркеленӗ. Вӑл сӑвӑҫӑн ашшӗ-амӑшӗ ӗҫлесе лартнӑ пӳртре уҫӑлнӑ. Константин кунта сӑвӑсем ҫырнӑ, куҫару ӗҫӗсене тунӑ. Кунтах поэтӑн юлашки кунӗсем иртнӗ. Ҫак пӳрте сыхласа хӑварас тата унта музей уҫас тӗлӗшпе Петр Николаевич Кудряшов таврапӗлӳҫӗ ҫынсене тавӑрса нумай тӑрӑшнӑ. Чӑваш Республикин Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре Яков Ухсайӑн ҫӗр ҫулне уявлама пуҫланӑ. Пирӗн республикӑра та ку ӗҫсем пыраҫҫӗ. Вунӑ ҫулталӑк каярах ҫунса кайнӑ музей вырӑнне район администрацийӗ ҫӗнӗ ҫурт лартнӑ. Ӑна ҫӗнӗ экспонатсемпе пуянлатма шутлаҫҫӗ. Сӑвӑҫӑн пурнӑҫӗпе шӑпинче Ӗпхӳ хули пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать. Ухсай Яковӗ кунта 1928 ҫулта Пишпӳлек ялӗнчен вӗренме куҫса килнӗ. Кунти сӑвӑҫсемпе туслашнӑ. Рашид Нигмати, Сагит Агиш, Баязид Бикбай Ухсая хӑйсен сӑввисене вуланӑ. Чӑваш каччи Мажит Гафури ҫыравҫӑ патне ҫӳреме юратнӑ. Ун патӗнче чей ӗҫнӗ чухне литература пурнӑҫне сӳтсе явнӑ. Мускав университетне вӗренме кӗрсен Ухсай Муса Джалильпе туслӑ пулнӑ. Мускавран таврӑнсан сӑвӑҫӑ Мажит Гафури ячӗллӗ тӗпчев институтӗнче ӗҫленӗ. Ҫак тапхӑрта унӑн икӗ кӗнеки Пушкӑртстанӑн тӗп хулинче пичетленсе тухнӑ. Пинте тӑхӑрҫӗр вӑтӑр тӑхрӑм ҫулта Филипп Укол-Ферлик икӗ халӑхӑн поэчӗсене Мустай Каримпа Яков Ухсайне паллаштарнӑ. Ҫавӑнтанпа сӑвӑҫсем ӗмӗр тӑршшӗпех пӗр-пӗринпе туслӑ пулнӑ. Имя Ухсая может собрать тысячи людей. Его сверстников, его почитателей, литераторов, людей просто культурных, просто образованных или просто людей, которые душой не глухи. Мӗн чухлӗ хитре хура тӑпра хӑвачӗ, сӗткенлӗ пашкӑртса кулачӗ пырса ларать сӗтел ҫине. Вара ун тутлӑ сӗткенне мухтанӑ пек тӑпра поэчӗ. Ӑна сӗтел ҫине хуратӑп, туссем сире чӗнсе юрлатӑп.